Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Ingdeng 39 Karlitang Khorsing Terang Karli Arni kachikimopon. Phaikuni niphai 28 arni Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department pen patirpi ponsi Diphu rongsopi along kedo Khorsing Terang Memorial Park along kedo Khorsing Terang akumlin along ingdeng 39 Karlitang Khorsing Terang Karli Arni kachikimopon. Bangso kachikimopon along ingdeng 8 pen ingdeng 10 prekjam school along lo charli a-osomar atum Karlitang Khorsing Terang, Semson Sing Ingti, Nihang Rongphar, Song Bey, Raidang Ingti, Barelong Ingti lapen Sarsing Teron, Langkung Habe akai alamo essay writing competition sitame kedopon. Adap apor Karlitang Khorsing Terang akarjong kangthir sining rengme athak kepado longverji aphan MLA Bidya Sing Engleng pen japonsi Karbi Anglong Autonomous Council EM atum milur kaipon rintilo. তাৰিখত আমাৰ কাৰ্বি মাজত মহান পুৰুষ ত্যাগবীৰ বুলি ক'ব পাৰি, তেখেতৰ মৃত্যু দিন হিচাপে, মৃত্যু দিন, যিজন নেকি এসময়ত বিমলা প্ৰসাদ, বিমলা গোপীনাথ বৰদলৈৰ নেতৃত্বত তেখেত এজন MLA আছিলে আৰু 1939ৰ পৰা তেখেতে MLA হৈ ভাৰত স্বাধীনতাৰ বাবেও তেখেতে যুঁজ দিছে এজন বিধায়ক হিচাপে আৰু শেষত স্বাধীন পোৱাৰ আগে আগে, ভাৰত স্বাধীন পোৱাৰ পাছত খৰচিং তেৰাঙে MLA হৈ আছিলে, শ্বিলঙতে মানে তেখেতৰ নৰিয়াত পৰি আছিলে। সেই নৰিয়াত পৰাত আমাৰ স্বৰ্গীয় গোপীনাথ বৰদলৈ ডাঙৰীয়াই খৰচিং তেৰাঙৰ ওচৰত গৈ ক'লে যে আপোনাৰ নৰিয়াটো সোনকালে ভাল হওক আৰু মোৰ যিটো এতিয়া বৰ্তমান পলিটিকেল যিটো টাৰ্মইল হৈছে, বিশেষকৈ আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰৰ কথাটো লৈ চাদুলাৰ লগত কাজিয়া কৰিছিলে। তেতিয়া কৈছে যে আপুনি কাৰ লগত থাকিব, আপোনাক মই মিনিষ্টাৰ দিম বুলি গোপীনাথ বৰদলৈ কৈছিলে আমাৰ, মানে কি কয়, জনাত। আৰু খৰচিং তেৰাঙে কৈছে যে মই মিনিষ্টাৰো নালাগে, কিন্তু কাৰ্বি আংলঙৰ বাবে ডিষ্ট্ৰিক্ট হিচাপে আপুনি ঘোষণা কৰিব লাগিব। আৰু সেই হিচাপে গোপীনাথ বৰদলৈ ডাঙৰীয়াই চিফ মিনিষ্টাৰ হ'ল আৰু তেখেত চিফ মিনিষ্টাৰ হোৱাৰ লগে লগে 1951ত 18 নৱেম্বৰত মিকিৰ হিলছ আৰু ইউনাইটেড মিকিৰ হিলছ আৰু NC hills দিয়া হৈছে। গতিকে তেনেকা আৰু 1952 23 জুনত আমাৰ বিমলা প্ৰসাদ চলিহাই তেখেতক নমিনেটেড CM হিচাপে দিয়া হৈছে। তেখেতৰ লগতেই নমিনেটেড বহুত কেইজন আছে, জনাৰ্থন পাঠক, ডিপুট পৰা আদি কৰি nominated member EM সকলেও মানে দিয়া হৈছে। গতিকে 1952 23 জুনত তেখেতে CM হোৱাৰ পাছত কিছু কালত তেখেতৰ মৃত্যু হ'ল। গতিকে তেখেতৰ এজন নিজৰ স্বাৰ্থতকৈ জাতিৰ কাৰণে তেখেতে ত্যাগ স্বীকাৰ কৰি মিনিষ্টাৰ বাদ দি এখেতে ডিষ্ট্ৰিক্ট পাবৰ কাৰণে যিটো আহ্বান বা যিটো অনুৰোধ জনাইছে, আজি সেই তেখেতৰ যিটো সপোন ফলৱতী হৈছে। Manja South Point School adung along inut Karbipi Bengali po aphan kedo a-Karbipi kokthat chipiden. Manja Police Station keparlo Manja South Point School adung along Phaikuni niphai 28 arni inut Karbipi Bengali po aphan kedo a-Karbipi kopi koson pen lone kokthat chipidetlo. Labangso kokthat kachipi lake etem tu mother si alangliphan keklem pusi ahem api apo lapen adon arap atum pen pherangke athengno ningjeponlo. Athe lake amethang le apran kacharmut kali pusi kejong pedoponlo. Manja Police Station along ahem atum pen kachesong sitame pedoponlo. Lapen nelitum ke bangso aputhak sodak akangsai longponvek nangji pusi ahem atum pen ningjepon. Lasi lapuson neli sopi aphan nangkevipi asonthotsi adai kedo abangphu aphan ta sonsi nang-ingsai piponvek nangpo pusi Manja Police Station along kehang pedoponlo. Pherangke pen birta ketokbom apor ahut anke klardak abirta longponpelang lapen apinso amen sitame chinipon pamemelang pusi pherangke atum pen birta nangpale. Aputhak kevang abang lapulo je, neli mo dak Bengali hensi kele, ladak atobe ajo ko-anlo neli abang khobor charjulong 4 baji, 4 baji apor khobor charjulong ke lapulo jo suicided pu alam lo. Suicided pulo ke ladak suicided pulo non dak nangkachele nangkachelang ke suicide kali. Attempt to murder ke. Aporok amen abang koson ni apinan hala na? Rajdeep, kali, Rajdeep kali. Apinan. Apinan amen ke Biswajit Das. Biswajit Das. Hala Biswajit Das pu abangphu non ke dak thana along dolo ma? Ave, lake non la postmortem kori chedun. Lale kepachi kali. Ke non la thana along do abang komat abang lo? Lake kepachi abang lo. La kepachi amonit komat lo? Amen chinidun ma nelitum? Amen ke Rajdeep pen dak arju ke Rajdeep Das lo he. Das ne Kuwar ko. Chini-iklo he. Nelitum ta an mane pine ke he. Non mane suppose ne thanlo je poisa soisa ta cho-en dam ala ne telong. Barmiki pujo na Barmiki. Hala non pachi ve amonit amen. Barmiki mo. Ene ke dak Manja along chini ke Choto pu henlo amonit ke. Koson ha? Choto pusi kehang hang to lahan he. Choto. Rong, Choto pusi kehang hang. Ladak mane normal along he. Tame ladak ke Rajdeep pu tang, Rajdeep. Non ke hala ne te han si koi pring ya le he. Ne ke lason kali pu alang jongsi mesen amonit pulote ne te han lason alang hem damsi. Tangka hang ne ke. Tangka hang nangne. Mane phone along harassment ta pi-o. La pina hem along anta phuk siksi phuk kor kor ta do. Laso amonit katang nak dam te alang jongsi chepathi binong pulote adung kabar. Inut Welson Kro pen theso kove bagan keklem pen ale kachepalongpon. Sonsi la 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara along nelitum Karbi Anglong News apherangke Dorsing Tokbi pen Diploso Langmang Ronghang arong kahumri dam. Bangso kahumri dam nangkok alamthe ke inut Welson Kro pen ritpan pen theso kove ke-e pen penang an ale chepalong pu arjulongsi humri damlo. Lapen pu Welson Kro pen nangkethandun ke neli theso kove ke-e pen kachojor long pen ningkan isi along lakh 3 an longsi hem rit lapen gari motor lapen osomar lo pacharli longlo lapen kaprek kaprek kachingthur avarsai longponlo pusi chethanponlo. Lapen Welson Kro pen rat aphan choningripon ke keklem atum do-an ta rit kejoi pin chongchera theso kove le eponnon anke nanglitum hem rit kachingthur avarsai lapen osomar lo pacharli long-ikpo pusi pachiniponlo. Tangte pherangke athengno kaningjepon alamthe le arjupon-ik sinang. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Kardom Karbi Anglong rat don aphrangsi Karbi Anglong News aphan kachinghon pen kelangver arat aphan choro parpiklo. Lasi pini neli kopi apotsi ladak kedo ma pulotangte lake lahelo. Ilitum Duarbagori la 26 keparlo Dipluso along labangso adim si non neli nanghumrilo. Labangso kevang nangkok alamthe ke lahelo je ilitum Karbi Anglong along itum ongdung atum rit ke-en do, ilitum Karbi atum ke rit ke-en ta do, kaprek kaprek lapson si sok akheti keklem pen ta do, setame kisuman atum abang ke sok akheti keklem pen, asok akheti keklem chot, bonsitame la ning eve, veni chopo ang-ui pen aram, la batai hini pangthai po la chochot titi. Setame labangso along ilitum klem pen de kopi ale longji ma, labangso alam ahok alam kachini aphansi neli pini nanghumrilo. Lasi labangso neli nangkahumri ke lahenlo labangso theso bagan. Lake ilitum theklonglo lake theso bagan lo, labangso bagan pen keklem pen ko-an ale doji ma lapen alangtum keklem kachepaduk ko-an ajir ding ma labangso alam aputhak ethe theni arjupon sinang ladak ahem pudum pha. Kong news ahin pen nelitum abang nangliphan kardom pajir-iklo. Lasi nangli Karbi Anglong arat aphan nangli men chethan-ik tha. Welson Kro. Welson Kro. Welson Kro Dipluso Langmang Ronghang arong. Ane karlo neli ke. Tangte nangli kechengsi ke labangso along ke nangli menmen akemang ke kopisi kemang chenglo dak keklem chenglo lo? Neli kemang ta la non ilitum ke theklong prong helo labangso abagan aphan nanglitum theklonglo. Lake dak ke hidi avedo apotsi labangso anglong klemlote ne mornisi isibak arni keding akheti aphan. Homsera kove ke-eji aphan akemang si neli dak nangkepan. Nangpan ta nangpanlo lapen neli nangklem longlo, non ke nanglitum kadokave ta theklong pronglo jo. Lake nelitum neli akemang kecheng pen ta lahelo. Pe la klemlote neli methang asomar aphan lapen mo arni keding aphan ta akerap thedung doji pu neli ning thedung. Lasi neli nangklemlo, non ke neli penang an neli osomar lo kacharli aphan ta lapenlo. Lapen nelitum kecho ta lalo, lapen ahut penang osomar atum aning kehang neli osomar atum motor gari ta chenam-ilo. Oh, laso pen joksi motor gari kadokave kemang tame nam-ilonglo. Nam-ilonglo. Lapen ako non het jong ta nelitum ako akimi hum en thulonglo. Lalo jo. Lapen ako non osomar atum kapachari aphan anta lalo. Anchot kelelang nelitum dhorom anat chirung cherek Christmas, Good Friday kadokave aphan nelitum ahem isi ape ri kenangji anta nelitum ke lapen lo. Lapensi la kove hom sera pensi ne padop luplo. Tangte non nelitum thekponlong Karbi Anglong along ke ongdung akorte angjir atum ta kheti keklem kle kali, lason inglong arit kheti klempik. Klempo penang an atum ke sok akheti klempo, keklem pen ajok sok akheti la sok ro tangdet te ingsamri deti ke ongdung atum do. Tangte labangso atum aphan nangli, Karbi Anglong arat atum aphan nangli kopilo kethan kangtung nangli? Neli kachiningri lapen kethan kangtung lahelo. Neli methang ta khetiok lo, pusi kheti longle keme nangpho si neli ta klem chepaduklo. Neli ta avarsai keme chetheklonglo lapen longlo. Lason thotsi ilitum Karbi Anglong Karbi arat atum tame nahok le donon, methang longle phelang do atum an ke la klem chepaduk nangji. Lapen klemlote methang avarsai thepik. Methang ahem arit kacharli aphan kenangji ason anta la nangpadop lupo. Lapusi neli Karbi Anglong arat atum tame badu tame methang longle phelang dolo pulote la klem nangji, ba chepaduk nangji. Chepaduklote lapen ale thepik. Lasi neli Karbi Anglong arat atum aphan neli kachiningri ke lahelo. Nangli keklem ke labangso direct amu kepari pen ha ke-epin aningkan ko-an nangji la? Nelitum labangso keklem ke amu kepari nursery along ningkan phli binai. Ningkan phli. Lapen ako 3 foot an akai akeding terek along te la terek det pen pan ningkan thom binang pada. Ningkan thom. Anke ningkan throksi lo di. Ningkan throksi nangkeplenglote kepathe kechenglo. Oh, lapen nangpathelo pulote non neli homsera nanglitum theklonglo jo. Non ningkan nerkep lik-etlo neli. Seta arong reng sengseng lang. Thithe. Lapen nelitum ajat adavai ta ap-e. Apotsi non anta arong nanglitum theklonglo jo, arong mesen san la. Apotsi ningkan throksi an nangkeplenglote athe kelonglo. Ana amu pen paripo, nursery ningkan phli, terekpo ningkan thom, ningkan throksi an keplenglote athe kelonglo. Langpher VDC Bhavan along spray machine, hon, alu achili pen chenglok prekjam ahormu EM Madhuram Lekthe arideng pen keronpon. Phaikuni niphai 27 arni Langpher constituency keparlo Langpher VDC Bhavan along Assistant Director, Handloom and Textile lapen Agriculture Department atum ahin pen chepatur piponsi spray machine, hon, alu achili, therang pen chenglok prekjam ahormu EM Madhuram Lekthe IC, Handloom and Textile arideng pen keronpon. Lapen labangso ajaimek along kelongdunde atum aphan sitame puthot ronpon thuji lapen kadokave bang 865 abangphu bangphi atum aphan ronpon longlo pusi EM Madhuram Lekthe pen pachinipon. Bangso along alohi aman pen kachetongdun Assistant Director Handloom and Textile VDC Chairman Noren Timung, Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron, BJP Langpher Mondol Committee President Dorsing Rongpi pen chenglok ke-ongdung manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Pura kita lasi bosta isi isi lo kepido. Nelitum ke alanglitum aphan choningrilo, je laso pura athe pon pen chukun deri. Ladak ke dawai do ya do, dawai pen mix pamesi lake bosta along kethap ahormu pina si nanglitum kachu-e aphan le labang ke pon. Lapen ke badam ta rondunlo, badam ta lun lo beneficiary along lin pho pho lo velo dun. Lasi badam ta nanglitum chumi pura chonu dam deri, lake medicine pen si kipi ahormu pina pura thanlo. Lapen ke sai kachetuki aning hang atum aphan si kipi pon ta sine. Lake nelitum party amuk lapuson pupelo. Sai katuki hala aning hang atum aphan si pidunlo. Hanjang katuki atum ta hanjang atum aphan si pidunlo. Anke chituki thekthe atum aphan ponlo pulote ne pahana hok tilak lang mati di laso si nelitum ron. La. Documents mene bina nang ma, sir? Documents ke nangpo, documents abang ke alanglitum hala voter ID pinangji. Lapen ke do ke Aadhaar card pinangpo, lapen ke jongsi pilo hapuita passbook. Passbook la jongsi do ke passbook pidun nangpo. Athe non PM Kisan pen dami kenang government pen keron do. Lake direct account alongsi labangso PM Kisan atangka abang ke chethappo. Lasi la pini a beneficiary kangvai atum aphan abang ke nelitum la kaprek jitu alanglitum beneficiary amen pen jitu account along jitu la poisa direct laso kepipon government pen do laso kota nelitum amen pidun pidun. La. Kache Terangpi ahem cheleledet. Monit akai along ke pinso arloso ta achor chiri nangvek. Lapen achor pensi thirap rengrap asi ta dopon pen kaike tame hem rit chobo cherapsi ning karong jongsi pinso tame arloso tame chekak dak mate kajui pulote labangso ahemtun atum kedo kethak kasiksak thethan khangjang. Lasonsi Phaikuni niphai 28 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Police Station keparlo Angjok Terang arong amekar Subhas Ingti achor Kache Terangpi kedamtang Phaikuni niphai 26 arni Sunday market kedunji pura hem pen barplot pen non anta nangcheleledet. Lasi Kache Terangpi ke asomar bang kethomlo, aki bisi abang ke ningkan isi ra chiklo jon thom an bangsi dolang. Aki bisi abang ke chulang ta chujurlang. Ahem asor pen ta kachebohong kachingchek pusitame ave. Achor Subhas Ingti abang ke gari si driving dunbomlo. Lapen Subhas Ingti ke Sunday arni ta achor Kache Terangpi aphan tangka sitame lodunlang market dunji pu amat. Lasi nelitum thangta pupe hem le chevang thunon pusi achor Subhas Ingti pen choningri ponlo. 26 arni, arni kangsam 3:30 baji lomlo. Neli ke anuttin aphan than tekang si belek ason si te ke than tekang. Neliphan nangthan tekang ke bojar damji, ham bojar chukri dunji pusi neliphan nangthan tekang. Oh, neli ta hem nangli pame bilang ha tovar beng beng si poisa nangkepon. Neli enpon. Iki dolo. Abang ke. Oh, lapulo osomar ta do, osomar ta bihek lang. Labang ke pado-ik-elo pu pulo. Neli hem pen ta. Ke neli ta kam ta choklem thai dam longledetlo. Hem si do nanglelo. Ala chevang thu pute neli ta aphrang ateng kam choklem longpo pulo. Neli ini ke gari si solai dun. Dak Lubonghat gari. Phone ke ot ke he. Ke thekdun longle. Muthe phone adong he, theklong.